wireless ya Kanema ya Times komanso pa wireless ya Times. Ine ndi Jawes Banda. Tsiku la lero ndikhala ndi wanangu achafulumira mmodzi mwa akonzi ankhani kuti tionenso kuti kodi tsiku la lero nkhani zimene tili nazo nzotani. Koma monga ndakamba kale poyamba kunena kuti lero pa 15 Oktoba ndi tsiku limene limakhala ndithu lana kubala, tsiku la chuti. Inuyo muli pa nyumbapo ndikudziwa ambiri mwa inu amene muli ndi mpata komanso mwayi oti makolo alipo ndiye kuti mwathamanga kukaona kuti kodi tsiku limeneli ziyenda motani. Wanangu ndikulandira program yathu. Tathokoza kwambiri. 15 Oktoba tsiku lana kubala. Tsiku la lero ndi tsiku limene kumalawi kuno analikhazikitsa kuti anthu azikumbukira makamaka kufunikira kwa anakubala. Limabwera pa 15 Oktoba wa chaka chilichonse. Ndi tsiku lofunikira kwambiri chifukwa kunena zoona tonsefe amene mukutionafe mwina popanda anakubala sibwezi tilipo yayi. Yes. Ndi anthu amene timayenera tizialemekeza kwambiri. Komanso tikaona ndi kukumbuka ntchito imene anakubala amagwira pa mwana kuti akule ndi ntchito yayikulu kwambiri. Munthu ukakhala mwana pamachitika zambiri. Ndi kuyambira ndithu utangobadwa kuyamwa kaya unayamwa zaka zingati kufikira ndithu lero kuthawa kusamba kutani zambiri mbiri zimene zimachitika zoti azimayi amatipirira kwambiri tili ana. Ndi chinthu cha nzeru kuti ngati dziko tidaganiza zokhazikitsa tsiku limene tikhoza makumbukira ndithu anakubala athu. Zinthu zofunika kwambiri. Mwina tingoonako zinthu ziwiri zitatu zokhudza tsiku ngati limeneli. Ndikudziwa kuti ngati pali tsiku limene anthu amakangalika kuponya zithunzi za makolo awo maka amayi ngati alipo enanso ngakhale adapita amaponya abe ndithu kumakumbukira mmene adakhalira ndi kholo lawo makamaka mayi. Ndimafuna ndinene kuti mwina tachipanga ngati chikhalidwe chizolowezi chomanga wakumbukira amayi amenewa tsiku limeneli pamene masiku ena onse timaataya osawaganizira. Anthu akuyenera kuzindikira kuti tsikuli lidakhazikitsidwa ngati mwina chikumbutso chabe. Yes. Komano kufunikira kwa mayi ndi kwa tsiku ndi tsiku, ndipo kufunikira kokumbukira mayi ndipo tizikumbukira nthawi iliyonse. Azimayi ndi anthu ofunikira kwambiri tisanamizanepo yayi. Ndi ngati mene kuneneramu kuti chisangokhala tsiku limodzi kenako ndi kwa iwala yayi. Tiyeni tizakumbukirabe tsiku ndi tsiku amene alipo tikhoza kuwapangira kenakake kaya ndikachitenje kumene kaya kuwapititsira kathobwa kaya iyayi timanena mama wawo chakuredio kuti yayi. Enanso mukamapita kumudzi kuchonde tione kuti tisangalala ndi mayiwo komanso ndipo alipo ena kuti akumapita kumeneko ndi chitenje cha 3000 kapena kuti iya cooking oil wa 2000. Yes. Kenaka pobwera ndi chithumba cha mtedza chithumba cha 50 kg chachimanga cha 50 kg anangano samu yaje ngati masamu ake lume bato makakolola ene kuti ndi mayi anu alibe vuto komabe ngatali nazo kolole ngatali nazo. Yes. Osakhala chasanduseso kuti kupita kwanu chipinjo ukasanduke chipinjo. Azimayi osiyana-siyana amene mukuzipangira chisangalalo pano khalipo ena amabwera kagulu kuzipangira okha mwina ena ali kunyanja. Yes. Ali kuti ayi. Yes. Ifeyo tikufunani kusangalala kwabwino. Mwina tingonapo kuti kusangalala kukhale ndi udindo. Yes. Kusapezeke kuti chisangalalocho chabala mavuto yayi. Sangalalani bwino ambuye akuyang'anireni kuti likamatha tsiku la lero lithe mwamtendere. Titsindike pano kuti tsikuli ndi la anakubala. Ndi la anakubala. Chifukwa mtaunimo alimonso kaya midzi azibambo ena akuvutika kwambiri tsiku la lero. Matext abweraso kuti koda papa ndi undipangira chani ora azibambo anyamula maboksi amapizza mtaunimo. Komano kumene mukaperekako
sinakubalatu sikona kubala sinakubala sono tikumbukire kuti tsikuli ndilana kubala mabelado ya ifazi uchitika oh anthu pesa akuvutika lero ndiyo ndiganiza chani munthu uyo sinakubala olo mwina kuti adzakhala nakubala wayo apena pake palibe umboni okwanira so iyayi tsikuli taganizirana kubala awawa enawa tapangira tsikuli kode nawa ndi atame kune nawo mtauni muno muchitika anthu tsikulana kubala koma kumeli kulowerako kumana nanga kukunde una zikuyenda kubala kuchokera pati munthu amakhala ndi kholo limodzi la mayi ndiye please amene tili kuwakumbukira ndi mayi chabwino amene muli ndi mayi ku nyumba mukhoza kuwathandizanso kusangalala kwa mwina mayi ali nyumbawo ndinakubala nyumbamo komanso ngati sanakhala adzakhala nakubala kwa mwina mawera ziwa akhoza koma ambaliwa adikire mwina pa valentine imehe zawo nza tsiku limeneli please apatseni mpata asangalale ndi makolo chabwino ndi tsiku la anakubala anakubala osiyanasiyana tsiku limeneli ndanena kale kuti tikufunira zabwino kwambiri ndipo tikuyikani manja mwachauta kuti tsikuli libale zipatso kwambiri makamaka kwa amayi okhawa amene tikuwafunira zabwino amenenso ali amayi tinene kuti kholo lalikazi tinene kuti mayi amene ali responsible mothers kwambiri aliponso amayi ena sakhalanso responsible aliponso tikudziwa ambiri zina zimene amakhala akuchita zosakhala zabwino komano tikunena kuti tikusangalalira komanso tikunyadira makolo amene wamakamaka amayiwo amenenso ali responsible alipo amayi ena amakhala nkhwidzi amayi osafuna kusamalana amayi opanda chikondi aliponso koma tithokoze kuti sadachulukire kholo lambiri ochuluka makamaka kholo lalikazi mayi amakhala ndithu munthu wachifundo wachikondi osamala kwambiri akanakhala kuti mitima ya azimayi asiyanasiyana amene anatilera azikhala ngati anthu oti opsa mtima mwina bwezi nafe atatithamangisa kale makomo koma amapirira ndithu kuti ayi uyu ndi mwana wangapi nchifukwa chake mwina ngati alipo ine sinamvepo kuti kuphunthwa ndikuzati atate ayi tikaphunthwa omva amayi chifukwa chani chifukwa choti timakumbukira kwambiri kuti mayi anachigwira ntchito yake ndimaona kuti I think chifukwa chakuti sinanga kwati wabadwa muja munthu amene umakhala naye kwambiri ndi mzimayi mpaka nakuyamba kuphunzira kulankhula umakhala ndi mzimayi kuyenda umakhala kuti ndi mzimayi ndi I think ino amangokulowa no mu mtima plus mmaganizo chilichonse chikangokuchitikira umakuwa kwa amayi kupita kaya ndi pamaliro anthu mukamva amayi wamwalirayo ndi mamuna koma akulira akulira amayi chifukwa choti timakumbukira amayi sitikutanthauza kuti abambo ndosafunika abambonso ndofunika andi tsiku limeneli kuti likome pakufunikanso azibambo amene ali responsible atire mukatsoda kasabola zikomerere anthu amene amaziwa kukonda banja lawo amene amaziwa kulemekeza azimayi ndi kuti tsikoli likhala wanangwa tathokoza kwambiri potithandiza nkhani imeneyo ya anakubala we were just trying to set the mood sitingayambe nkhani zimene tabwera nazo apazi osakambapo za tsiku limeneli ndekuti tikadalakwitsa tiyambe tsopano nkhani zathu newspaper ya The Daily Times akuti Chakwera nods to Labour bill bill imeneyi idabweretsa mapokoso ochuluka mmene tikukamba pano kunena kuti Achakwera aisayinira mphekesera zikutero avera kantukule ngati wachiwiri kwa nduna ya Labour avomereza akuti she has received communication from parliament kuti bill imeneyi Achakwera aisayinira kusaina kukhako kwa Achakwera imeneyi yasanduka lamulo sichoncho nango panopande kuti imene zateremo kunkhani ya fabiro kwirako nanga sidzimveka mwa mmene amalemberamo kuti Labour bill koma nkhani imene idagona kumene muyayikulu ndi ya masitalaka akunena kuti iyayi panopa mukafuna kunyanyala ntchito nyanyalani malinga ndi mmene ufulu ulili woti munthu ukhoza ndithu kuchotsa gawo lako kuntchito ngati ukuona kuti pena pake zinthu sizikuyenda bwino komano nkhani ndiyoti kodi kunyanyalako kuziyenda bwanji
mbuyomu anthu akanyanyala amangonyanyala ndi mmene angatere, kaya mwezi kaya ndi miyezi 3 kaya ndi chaka Yes. akuzokhala kunja kwa ntchito, komano ukuku ndi kuti kamene amayenera kulandira kakulowabe ku Yes. akaunti kwawo kuti mwezi watha mwalandira, mwezi watha mwalandira, ngakhala akunyanyala. pano akunena kuti iyayi mukanyanyala nyanyalani, komano kamene mungapatsidwe kololedwa ndi kamasiku 3. Mukapitira tsiku lachitatu mukhoza kupitirira kumanyanyalako, komano mukangopitirira lachitatu mukunyanyalaso makobiri ukuku tsopano zili kwa okulembani ntchito Yes. kuganiza kuti ndiye zikupatsanibe kapena ayi lamulo lialola. ngati panopa lamulo sili kukakamiza olemba ntchitowa kuti akulipirenibe iyayi beyond the 3 days. ayi akuloledwa kuti ineyo ndime ndikuonera apa ndikupatsani, komano la follow likupita uku sindizi kupatsani malipiro, palibe mlandu nopano Chabwino. lamuloli likutero ndimene zinazo zilimo, komano pamene panakhoda nyani njira kwambiri ndi pamene padavuta kwambiri. Tikumva ena alembera president aya president akumana ndi akuti amakhala akuma mpaka dada akumana ndi achamati civil society trade union pa nkhani ngati yomweyo, amalawi congress of trade union anali momwemo kukambira na nkhani ngati imene. Now tamva bambo Sean Kampondeni atafunsidwa kuti yayi state house will issue a statement on the same, akuti alankhulapo pa nkhani ngati imene, koma officially parliament akuti alembera maivera kantukule ngati nduna yachiwiri nekuti wachiwiri kwa nduna ya zantchito labor pa nkhani ngati imene kuti yayi mabilu amene adaperekedwa kwa president potsatira ndondomeko yochitira malamulo kwathu kuno ku Malawi kuti a president asayinire lisanduke lamulo. Bilu imene ndithu yabwerako a president atani yadutsa asayinira ngati imene unenera wanangwa masiku ano ndiye kuti kuyambira pamene asayinirapo kunkachitsogolo kenako kumene achita communicate officially bwinobwino pachamati za gazetting zimene kuti yamba kugwira ntchito liti chanchani anena zonsezo. Now ndinafuna nene kuti a state house akuti alankhulapo mukuona ngati imene afuna nene cha nanga silamuloli lidakhudutsa mapiri pachigwa kale kunali mabungwe osiyanasiyana anthu osiyanasiyana amene amaoneka kuti akhudzidwa ndipo sakusangalala nawo. Chifukwa choti mwiyo kunena kwawo tilekeze ngati Malawi Congress of Trade Unions nkunena kwawo amanena kuti ukuku ndiye nkuchepetsa ufulu wa anthu ogwira ntchito, chifukwa kwina kumwina akuona ngati kuti anthu aziopa kuti ine ndisapite pa sitalaka chifukwa malipiro anga sindilandira. Ndiye anapereka zifukwa zosiyanasiyana koma chachikulu mwina ndi chimenecho. So chifukwa choti anakumana kangapo andi ngati lamulo limene lidazungulidwa ndi zolankhula akuona ngati kuti ku state house akufuna abwereno azalongosole kuti chapangitsa kuti a president asaine ndi chani. Chifukwa a president ananena president chakwera kuti yayi ineyo bill iyi akapena anaona kuti mabilu onse kuphatizapo ilili sasaina bilu imene iwo akuona kuti sinadutse ndondomeko yonse maka consultation. Seza kuti ngati ananena choncho ndiye kuti mbali inayi ndi kumene a president agwera kuti ngati asaina ndekuti aunika aona kuti nadusa chani ndondomeko zonse apapa conclusion imene imeneyo. Koma mwina akufuna adzalongosole nanga sipali magulu ena ndi ena tingonenapo kuti ndi chiganizo chabwino kwambiri kuti adzalongosole mmene zinthu zinayendera kuti chifukwa chana president asayina. Komano takhala tikunena mobwereza kuti chimene chimavuta ndi choti mukangosiya pena pake kampata kopanda information yokwanira kwa anthu pampata umene sukhala choncho anthu ayikapo zimene wakutani akuganiza makaso zimene akufuna chifukwa inuyo simunabweretse kulongosola. Ndini pafuna kuti kulongosolako akana mwina chimene chikanafunika ndi choti nthawi imene biluyo imapita uku ndiye kuti dongosolo lolongosola likanakhala kuti lilipo kale. Mwina pofika tsiku la lero dzulo amene anafunsidwa akampondeni olankhulira president amayenera kuti dzulo lomwelo alongosole kuti chimene chachitika ndi ichi kuti zifike apopo zimathetsa manong'onong'o andi zimathetsa kuti anthu ayambe kubweretsapo maganizo awo mwina maganizo ena amene azibweretsawo abodza olakwika komano simungakana
tika blame anthu adzi kuti fa chani mukunena zo ifa choti inuyo zolondolazo simunazibweretse mwachangu. Ndipereke chitsanzo cha mmene Malawi Energy Regulatory Authority anabwera ndithu ndi nkhani imene amaziwa kuti nkhani isiyongoyikamba mwachisawa, tsabola nkhani yokweza mtengo wa mafuta. Amaziwa kuti nkhani isi kuti Amalawi angonena kuti azikoma ayi chifukwa aliyense pamene mtengo wa chinthu wakwera sasangalala. Komano newo ndaonabe kuti anabwera mokonzeka bwino, chifukwa sanangothera poti mafuta takweza. Anafikanso ndi kulongosola kuti chachititsa kuti mafuta akwere nchani. Andimene kumacha tsiku linali angakhale kunali kulira first anthu sangalephere kulira ngasiti mafuta wakwe, koma mukhozola timene kumacha sikunali ambiri ndithu anayamba kumvetse olo kumaponyerana kadongoso anthu akulongosola kuti ndizi kunja ku mafuta atani akwera, ka damage kadachitidwa control, mafuta akwera kunja kuda kuti kunali chingongole china chake cha ma transporters chimene abwezako machatsala pang'ono chimene chiso chimapereka chiphinjo zambiri mbiri. Akunali covid nde pang'ono ndithu anthu amamvetsetsa awafika tsiku la lero imene idzasinkhaniso yoti ndi yayikulu yayi aliyense wamvetsetsa kuti mafuta akwera nkhani yake ndi iyi amene akusankha kusamva ndi mbali yake. Ndimene mafuna kuti tikanati tizipanga choncho bwezi zinthuzi zikuyenda fa apapatu mwachidziwikire ndiye kuti anthu ena ayamba manong'ono. Mesana akana kuti mona bwanja ananga aivomeranso mlembe amene mwina mkatikatimo tikawerenga mona kuti sana kane kuti sindisaina. What he said was ndizasaina pokhapokha tani nditaona kuti inadutsa idasata ndondomero. Chabwino nanga ndimafuna ndipite mbali ina nkhani yomwe yokhuza za Labor Relations Amendment Bill. Kunena kuti tikamakamba kuti Labor Relations Amendment Bill tukamba za ubale umene ulipo pakati pa olemba ndi olembedwa ntchito. Chifukwa nkhani ndiyokhudza ma industrial action kapena kuti industrial strife, mavuto amene amapezeka kumalo ogwirako ntchito kumene kuli olemba komanso kuli olembedwa ntchito. Like we are saying, labor relations ndi ubale pakati pa mbali ziwirizi. Tiyeni tipange chisankho chonena kuti ubale wathu uziyenda bwino. Now ndimakamba apa kuti mukutchulidwa Ministry of Labor because they are the custodians of labor matters in the country. Now iwo a Ministry of Labor ali ndi udindo utatu kapena kuti maudindo atatu. One is to provide inspections kuti aone kuti kodi malamulo amene dayika amakampani olemba nzawo ntchito akutani akutsatira. Ntchito yachiwiri is to provide enforcement kuti malamulo ngati anthu sakwagwirira ntchito sakwatsatira iwo achite enforce kwauza kuti yayi inu apa simukutsatira yesetsani musatire, ngati simutsatira zotsatira nziti ndizi. Ntchito yotsiriza imene ndifuna ndinene pano wanangwa ya our Ministry of Labor ndi advisory role imene amapereka. Iwo akhoza kubwera kuno ku Times ndikupereka ndithu advice based on their skills and knowledge and expertise, kunena kuti akayang'ana mudzi wathu kuno ku Times amatha kunena kuti mmene taonera pano patachezera ndokugwira ntchito likelihood yoti in the next 2 or 3 months you can kukoza kukhala mavuto starake koza kuyambika ifeta iwona based on I hope you understand what I'm saying wanangu. Iwo advisor role ali ndi kukatswira madziwo akafika pamudzi kuti apapa tacheza ndokugwira ntchito angapo komanso tikuva mphekesera panopa miyezi iwiri olo itatu ikubwerayi pakoza kukhala staraka. Ndiye tikufuna tukuuzani kuti mupange easy kuti staraka yosamatani isamachitike. Now wanangu, I'm going to the question that I have. Issue ndiyo kuti iwowa alini ntchito zitatu zimenezi: inspection, advisory and of course enforcement. Koma chimene chimavuta, they are the least funded ministry in the country. I'm speaking from the perspective of knowledge. Ndikuiziwa ministry imeneyi amapasidwa ndalama zochepa kwambiri. Iwo amayenera kuti azikhande ameti matcha kuti labor inspection officers almost in every district. Koma ukapeza kumene uchita operate alibe malo ogwirirapo ntchito, even transportation imatani imavuta. Ndiyeno agwira banyi ntchito zitatu zimenezi wanangwa kuti nkhani iyi taberekatu pano 3 days posaina lamulo limene 3 days ndiye kuti pakhala vuto ngati iwo asazigwira ntchito yawo kuno. Imene ndi nkhani yoti likamapita lamuloli kuti sopano ukhazikitsa. Exactly. Ndikukhulupirira kuti lamulo lidza likakhala chilendo chochi
limabwera pa Chingerezi amati operationalization. Yes. Amaliunikira kuti kodi tsopano lizigwira ntchito bwanji. Yes. Kuti lipezeke lili kukafikira anthu Kumeneko. likafikire. Exactly. Ndiye zina ndi zimene kunena ndi kuti pano pamwe chidziwikire ngati kunalibe ma inspection officers ma district akuyenera kuti tsopano ma officer amenewo atsekulidwe. Basi. Ndi cholinga choti masitalakawo azichitika pokhapokha zinthu zafika potina madzi achita katondo. Nkhani ya mastraka chifukwa tisayike strakayo patsogolo. Yes. Nkhani ndiyoti amanena kuti muzipita ku straka kuja mutamaliza zonse mwayesera kutani mwalepherana kukambirana kutani nkuona kuti ndithu koma khangati mbali yolemba ntchito ndi imene ikuoneka ngati ili ndi vuto ndipo ikukanika kukumvetsani. Yes. Chinthu chimene mukuyenera kuti akumvetseni. Zikafika pamenepo tiyeni tipite ku straka. Yes. Chifukwa imene tsopano ikhala option yotani yotsiriza yomono ndi mwina tikasiya kugwira ntchito akulu akapena akampani itimva kuti anthu think akuyeradi izi ndi so izizi tikhoza kuchepetsadi mastrakawo ngati tingapeza kuti malo mogwira ntchito mosemu zinthu zikuyenda mwadongosolo ndi mwachilungamo. Yes. Chifukwa alipo ndi malo ogwira ntchito ambirimbiri malayi olo titangotenga chitsazo tili ndi lamulo malayi muno la idzatimati wage bill. Yes. Yes. Imene amanena ndithu kuti yayi minimum wage kapena ndalama zochepetsetsa zikhale mwakuti munthu angalandira akamagwira ntchito zikhale mwakuti. Yes. Tili nawo panopa ndikhulupirira kuti kandi 50 chani I think 52,000 kasi 55,000 malayi kwacha. Yes. Koma kuti tiyende makukamo mukhoza kuona kuti alipo ena panopa mwina akulandira 30,000. Ndi zomwe ndikunenazo. Anthu ngati amenewo atatapita umati ife tikunyanyala ntchito simungatakulakwitsa chifukwa uyuyu walembayo ndi amene akula komano zutheka bwanji kuti anthu ena mwina azilandirabe 30,000 pamene fandi lamulo andingati lili lamulo ndi mulandu. Exactly, but there is no one to enforce it wanangwa. That is why I'm saying koma chifukwa choti zimene zoti kulibeko amene akuyendera palibe amene akuyendera and anthu atasa kwambiri utasa ndichiwa chache tasa ndi kumazuza anthu ndi mmene angatani angafunire. Zikutheka ndithu kwambiri alipo anthu ena kutsekeredwa mwina mu warehouse kwakhomera kunja. You understand? Kuti ndikuoma kuti mundibera nanga chitati chayaka mukona momo chitati chayaka moto chimwe chatuluka kwayo koma kwatsekera tu maloko kutsekera kunja ineyo muzigwira memo koma pasapezeke kuti angatuluka malo mongokoza njira zina zoti anthu akhoza matuluka komabe muonetsetse kuti sanatenge katundu. Yes. Alipo ndithu amabwera chiloko kunja basi anthu ali nkati andi ngozi itati achitika lekeze moto ndikuti anthu osapsera moto zosakhala andi anthu ngwayika mundende so zambiri zimene zochitika ndithu mu ntchito zosiyanasiyana zimene talekerera undunawu wanena kuti umalandira ndalama zochepa mwina nchinanso chimene achiunike chimene. Yes. Ndi unduna ofunikira kwa basi chifukwa ankhati kwagona chuma cha dziko ndiye ndi anthu ake ndi ogwira ntchito nanga popeza kwa dziko lisingatukuke anthu sagwira ntchito tikuyenera tigwire ntchito kaya tikugwira kumunda wa munthu kaya ndi munda wathu kaya tikugwira ku kampani ya anthu kaya ndi kampani yotani kaya ndi kuboma tikuyenera tigwire ntchito kuti dzikoli tilinyamule zomene ndimakonda kunena kuti people are always at their best when they are free and happy. Now, izizi ni nkhani zina zimene tikamba unena kuti ngati unena kuti dziko lipite patsogolo. Ministry of Labor is very key. Ministry of Labor yofunika kwambiri ionetsetse kuti zinthu zikhale in place. Adziona kuti kodi malamulo amene tikukhazikitsawa akutsatidwa. Now, issue ngati iyo tabweretsa lamulo unena kuti 3 days yomwe anthu angathe kuchita strike alipidwa. Muona kuti zizafika nopoti mapokoso chifukwa chokuti 3 days anthu aziona kuti achepa. Their concerns are not being addressed. Sana mvetsetsebe. Ndiye kuti ababa sonkhani ina ndime yofunga kunena kuti yayi so mbali izizi zimene mwina zolemba ntchitozi. Kukufunikanso kukhale njira yomati ikamati 3 days mavuto angakule bwanji azikhala kuti at least atani akonzeka akambirana. Yes. Chifukwa pasazapezeke nthawi ndi fazikhozo zautsa mavuto zimenezi makamaka itapezeka nyengo yoti anthu asakutolerana iyayi sakufuna kugonjerana
ndiye kupezeka kuti uyu wasiya 3 days yakwana asiya kumpatsa salary amene yeso uyu sakufunanso kuti ine kapena ndisintha amene mwayimapa sindisuna ukozoti kukhozo zakhala ndithu chinkangano chachikulu kwambiri mwina kubweretsa chisokoneza. So ndizofunika kuti ogwira ntchito waso nawo aziyesetsa kuti isamakhale nyambo 3 days. Yes. Kuti yayi ndikudziwa kuti mukangoti lachitatu mwamaliza mubwerako famuopa kuti sindikupatsani salary zikatero ndiye kuti lamulo lilisanduka loyipa. Ine ndane napo siku lina kuti mukanena like imene wanenera wanango anena kuti masiku atatuwa awawa olemba nzawo ntchitowa akangoganiza kuti masiku atatu ndochepa akhoza kunyanyala they will be back because the law will force them back chifukwa kudziwa zoti salipidwa. Now ine ndanena kuti mukunama chifukwa chokuti nanena poyamba pachi munthu wina aliyense amadzipereka ngati alokondwa komanso ngati ali mtendere ntchito ija amayigwira bwino akamasangalala. Now what I was saying is ngati anthu akunyanyala within the 3 days simunakwanise kukonza mavuto wawo achi. Yes, they may be forced to go back or to come back to their to work. Nzotheka nzomena fona nazo na kuti angosintha fashion yochitira staraka timati kulina amati go slow amachita produce ka ndi mandasi 10 ayamba upanga atatu ngati bina satenga njira imeneyo they will start to compromise on quality. It will have a bearing on your output at the end of the day. Mwaona akuonongerani business. So what we are saying is zinthuzi mudzizi konza zisalafike povuta kwambiri ndi zinthu zofuka maso tikanena masiku atatu zikutengerano kuti koma business iliyonse kunena zoona imene ingayimitsidwe kwa masiku atatu kukhala kuti ili babe bwinobwino ndi ochepa chifukwa kungosiya anthu masiku atatu ni masiku oti chilichonse chimene machita produce chayima iweyo ndi kuti ukubwerera mbuyo kwambiri. So apapa losi kwa awawa olemba ntchito ilipobe yayikulu kwambiri. Kampani kuyimitsidwa masiku atatu kaya ndi school kuyimitsidwa masiku atatu ndi losi yayikulu kuti muzachite cover maleso zimavuta ndi zovuta chachikulu. So apapa nkhani ndiyo kuti tiyeni tiphunzire kutolerana tiyeni tiphunzire kukondana zisamafike ku starakako kwa basi yayi zisamafike ku starakako anthu munthu ndi munthu nzake ndi anthu amene amayenera kukhala pamodzi nokamba achinga kule bwanji chivuto amayenera kuchisowa koma ngati zikulephera anthu angapo ndiye kuti pepo pali vuto lalikulu. So tiyeni tilimbikitse kutolerana kukonda titati tikukondana ndiye kuti mavuto a struggle achepa. Chabwino ndathokoza kundiyankhulira timwere madzi pang'ono tibwere tsatsirizise chigawo chathu chachiwiri cha program imeneyi ya Kwagwanji lero pa 15 October 2021 tsiku lakenso nkukhala lana kubala musasunthe tibweranso titsirizise nkhani ziwiri zitatu mprogramu yathu ya lero ya Kwagwanji. It's about time. kachiwirinso programu yake ndiyo mweyi ya Kwagwanji pano pakanema komanso pa wireless ya Times ine chawezi banda lero lachisanu pa 15 October 2021 ndi wanangwa chafulumira mmodzi mwa akonzi ankhani kuno ku Times kucheza nkhani imene ndithu yokhudza zimene zimakazi kuchitika kwathu kuno takambapo nkhani ya Mother's Day taonapo nkhani yokhudza bill ija ya Labor Relations Amendment Bill kuti achakwera sainira ndipo yasanduka lamulo metu kamba pano masiku ochita staraka ndi atatu tsopano kwinako mudziona kuti mudzikambirana motani wanangu atitsirize program yathu tsiku la lero tifuna tione nkhani imene ili pa excuse me ili pa tsamba loyambirira ya The Nation akuti fresh attempt at electoral reforms akuti National Task Force on Electoral Reforms yachita ndithu submit
akuti ma proposals anayi kunduna waza malamulo Ministry of Justice komanso chilungamo kunena kuti kodi tikufuna kuti mutithandizepo izizi akuti amene wasi malamulo they are simply proposals coming from make komanso Center for Multi-Party Democracy CMD ndicho lero tafuna kuti asinthemo zinthu zina kuti chisankho chimene chikubwera chimene mu 2025 tidzagwiritse ntchito malamulo ena oti adzathandizire kuti kodi zinthu ziyenda motani unena tsatanetsatane wake koma lamulo limodzi limene akunena mmenemu akuti president wa dziko akasankhidwa watsopano pazitenga masiku sate nkumulumbiritsa bwino akuti chifukwa cha chifukwa chimene apereka pa chiganizo chimenecho ndi chakuti akuti chifukwa choyamba akuona kuti mwina chisankho chilichonse chikachitika sipalephera zodandaula yayi zina ndi zina kuchokera kwa amene anatenga nawo gawo mu chisankho chimenechi ndi akufuna kuti masiku amene wa 30 umene uli mwezi wa thunthu uzipereka mpata kwa Malawi Electoral Commission ndi ena onse okhudzidwa kuti afufuze bwinobwino zodandaulazo mpaka athane nazo kuti munthu uyu ngati azidzalumbira ndithu kulibenso clean smart kulibe manong'onong'o kapena zolilalira chifukwa choyamba chimene apereka ndi chimenecho chachiwiri akunena kuti iyayi nthawiso imeneyi izipereka mpata kuti adzasiyirane bwino ndi amene handover pa Chingereza amati kuti asiyirane bwino mpando. I think apapa akuganiza kuti zizachitika kuti amene wapambana si yemweyo amene analipo bali kusintha ndiye kuti akuyenera kuti pazatenga nthawi yayitali bwino akupatsana transition udindo kuti iwe lowapo ine ndi matere uku ndi mapanga chonchi uku ndi matere zakuti ndasaina sinasaine mabuku awa angobwera kumene zinthu ngati zimene koma kwathu kuno zingateke osati pamene timang'amba kuti azaziona so pano mwina tina chimene wabweretsa pepo ndizoona kuti zinthuzi ndi zabwino zimachitika maiko anzathu andi maiko amene zimachitikawo ndi kumene democracy idachita machuwa idakhwima even anthu wambawo wakumeneko amaimvetsetsa kuti democracy imayenda choncho chifukwa kuno kuti sukunama tikamatenga zinthuzi tiziyang'ananso mwina ku context kumene tupangako chifukwa kungoziwola kuzibweretsa kuno zimathobwetsa pavuto takhala tikuonapo mmene tikudandaulira pano aliyense kumanena amadandaula kudakulaku sukulu zimene tupangawo zamasiku ano ngati sukulu zakukachenjede zidachokera kuti zoti mwana wasankhidwa mwina akuchoka kumchinji kwa kabwazi kumene koko mukumuza kuti iweto akusankhira kaya ku mubasi ndiye mwana sanapondeko ku Blantyre koma mukuti akafika adzapeze lenti ino munthu sakafikeko nkufika kokome Blantyre koma adzakasafika aziza wani azakhala ndi chinthu choti kodi kunoku ndi azizasaka lenti azizakhaniza kodi kumene ngapeze lenti yofanana ndi msinkhu wanga ndi kuti sakuziwa kuti ka chirobwe ndi kuti kolokosa ndi kuti koma tidaziwola kwina kwake nkuzibweretsa andi timaona ngati zanzeru pazotheka pano zasokuyesa chipwirikiti zoti kuti tichibwezerese sitikuzotipasa pano mazoona so izi ndizoona zimachitika taonapo angati ku America kuno amakhala America chisankho chimachitika mu November president amazatenga January miyezi zabwino komano of course apapa Trump zimakhanga tipena apo ndi kutawa akufuna aonongeso mbiri komabe mapeto ake zidachitikabe koma ku Africa kuno sukunama chifukwa kuti khozobwetsanso mwina chipwirikiti in fact that is ikamatha 30 days exactly ndiye kuti akulu alipowa asokoneza aonongano kwambiri akasakuzozi kwanga kwatani kwatha ndi I have nothing to lose akhozopezeka dachuna zinthu kuononga chifukwa choti nakasuya alibe mphamvu sanalumbire ndiye kuti alibe wanangwa to put it more official that is the concern imene apereka bambo Nendi Poya achipani cha United Democratic Front akuti 30 days a very brilliant idea
kuti pakhale transition ya bwinobwino chifukwa afuna kuchita amendment constitutional amendment ya section ina constitution akuti ascending to the presidency or rising to the office of the president. Kodi what does the constitution say? Ndafuna achita amend pamenepo. Ndebambo poya unena kuti 30 days ife ndikuona ngati kuti nthawi ya chisankho stability is restored only when the president is sworn in. Kutanthauza kuti nthawi imeneno dziko limazakhazikika kuti ino anthu amboganizano sobale ndi mmene munthu uja watani walumbira ndi akuti 30 days ndikuona ngati yachuluka. It can prolong the instability thereby having my effects ena osafunika. Ndi zimene wanangu akunena ya chifukwa kutiyekeze kuti akuwa atuluka malinga ndi mechenda chisankho anala president. Yes, akuzoti ne zanga zada mwina ndi mmodzi amene so akuoneka kuti sakufuna sakukhutisa exactly. Ndikuona ndekuti pa 30 days imene akhozo machita zinthu zake zokhangati kuti mwina zawoyo amene anthu amusankha koma alibe mphamvu chifukwa chosana sada exactly adakali kunja asapeze mpata wabwinobwino. So ndi maganizo chabe ubwino wake akupita ku parliament ndikukhulupirira kuti nangasi mwina azathuwa poti ndakadaulo anakhala basi mwina aunikira kale. Yes, of course. Nzotheka mwina komano ife tinapereka chitsanzo ndi chitsanzo chimodzi chabe chimene napereka kuti dziko lipena pake tikamangokopera tipatha kuononga tizitengaso zinthu mu context yathu context yathu ndikuona kuti kodi mbali kwathu kuno chinga chiti kuti ziyende tingatani. Very true. Is it true kuti munthu akhozokhala 30 days asanalumbire pali winayo wachokayo pachikaganizidwe ka chimalawi kachiganizidwe ka chiafrika. Yes, zotheka ndipo sizipazapezeka kuti pakati pachitika china chake chabwino. Ndayamba ndi nkhani imene wanangu nthawi ipita kumapeto ti ndi Friday shaker imene 43 nayo koma proposals ena chabe awiri mwachangu akuti afuna achite scrap off kapena achose 60 days official campaign period. Akuti tisamaname chifukwa campaign imakhala ikuchitika nthawi zonse. Therefore tikamaina kuti electoral commission asegula 2 months or 60 days ya campaign timangonama ifoti campaign imakhala ilipo ndikali. Therefore we are proposing kuti masiku 60 amenewa awachose anthu azichita campaign the entire electoral cycle. Akutero 30 seconds wanango nthawi ya 30 seconds mwina ndikwanitsa koma nkhani ndiyakuti nazo khazo zimene mali nazo jawezi kuti sitinganene kuti tisanamizane kuba anthu akubabe. Yes, ndete ndingosiya kwa amanga mwatero kuti nangasakubabe chilungamo chake chotakuba ino nosokoleza ndikati nyocho kuti akubabe no ndete ndingosiya uma nafati nangachi palipo why inanena choncho chifukwa chakuti chaweze uku olotinatena kuti ndi official inda mapangabe koma mwina akapangidwe kake kamakhala kosiyana kuti tanguti ngoatayira kuti zipanga ekungwasiya anthu imene akupanga mozembazembayi ndiona ngati imapereka beka ulemu kwa uyo ali pa udindoyo kuti kumpatse mpata apange zitukuko zake. It makes sense. Otherwise tikangonena kuti tizendi zingopanga tisokoneza day one ndiye kuti kukhala chisawa chovuta olo amene alipoyo azipezeka kuti sakuoneka mwina sakuphinjika. Yes, inda amapanga komano kadza timapereka kuti ka 60 days kamakhala bedu kakupereka high piso ina yache. Yes, ndeti kanena kuti tingoyambira day 1 anaona ngati kuti kukhala chisokonezo kabedu ake kuzingopezeka kuti dziko likungoenda mchisankho osaoneka dongosola chitukuko ndingotero mwachidule chabwino ona. Yes, umafuna utsirizise ganizo lina ndilochepetsa mawazi mwina anthu tingoza kuti zivota kuchokera sisikolo mamawa kulekeza filikolo masana maso zikhala tsiku la holiday. Zonsezi ndi ma proposals chabe apita ku Ministry of Justice akuti justice azipitise ndithu ku parliament kuti akambirane. Koma chachikulu chimene wafuna kunena chona kuti nkhani iyi ni ma proposals akuluakulu ambiri amene akuchitika mu constitution amanena kuti ngati ili constitutional amendment it requires 2/3 majority. Chifukwa constitution simango isintha wamba ndiye kuti imafunika ndithu kuti 2/3 of the parliamentarians avomere kuti izizi titani tisinte ndiye kuti mukwanise 2/3 simasewera amenena kuti ma parliamentarians akhale convinced on that particular matter. Sicho chona chabwino onango titsirize ni Friday shaker akuti cost parenting health system failure akuti kodi ana watu kwakuza bwanji nkhani imene onango tithandize pang'ono 1 minute akunena mwina nkhani yakaleredwe kana. Yes, kuti ana ambiri ndi amphuvya mtauni munga ya midzi munga ya makukamu mnyumbamo chifukwa choti makolo tulephera udindo wathu
omulera mwanayo kuti Yes. timusongole bwinobwino amati kuongola mtengo mpoyamba Yes. ndiye tikafuna kuti mwanayo akhale adzakule ndithu munthu wa ulemu wake ndi yamuyambire ali wang'ono. Yes. Iyi ni nkhani imene yatipeza kuti pali ana ena akuperekamo kachitsanzo ka mwana wa zaka 6 wakunzuzu kakuti amene akuoneka kuti amangokhala payekha ngati wangopita panzake ndiye kuti azingowapasa mapama zake chifukwa choti two extremes. Chifukwa choti iyeyo akukhangati akusowekera kaupangiri kake kamakolo. So akuonena kuti malinga ndi kafukufuku izizi si mwana yekhayo ndi ambiri malayi muno amene akupanga ndithu akuchita go experience ngati imene just because makolo tasiya udindo wathu anopata yangotayirira koma ndizoona nanga sipa nopa anthu akufuna ati kachitaoni ndikachizungu ati kamoyo kachizungu ndiye ambiri akuona ngati makuzidwe ana ni mwana yankungontaya kuti basi azipanga zimene afuna. iyayi ana watenta alere bwinobwino mwachikhalidwe. Ndine ndimadandaula ndithu ali zilipo nyumba zina zake mwana kulankhula chichewa mpaka kumenye kunkwakula. Achifukwa chake uzilankhula Chingerezi. Kulankhula Chingerezi ndi Malawi naye aziphatikiza zonse. kulankhula Chingerezi bwino azithaso kulankhula. Wandikumbutsa adandisangalatsa Madonna atantenga David ndi Mese. She had to look for a chichewa teacher. Akuti ndifuna ndipeze mphunzitsi wa chichewa. Ana awa sindifuna iwale kuti wow ine sindabwere kuzaba iya. Madonna adapanga employ mphunzitsi wa chichewa koma mphunzitsa David komanso Mese. Sizomwe kudena. Kwambiri chifukwa zina mwa zina ndi zimenezo muchichewa mudza muli zikhalidwe zathu zimene zikhoza kusongola mwanayo kukula bwino. Yes. Ukukwa kuphunzira chifukwa choti Chingerezi ndi official language. Of course. Komano nanga sikushainirana mtawuni ukakumandanza ukakamwana kati hawa ndi amatabora. Kuti ine ndikatswiri kazi yanga kuti ndili bwino umaoneka ngati wewo otsali koma nkhani choti tenti limbikise kulera ana athu bwino tisayiwale so mangofuna ndikumbutse ndi momwemo tinayamba ndana kuba komanso mu newspaper momwemo zonse ziwiri muli nkhani yomvetsa chisoni imene Justice James Kalaire atisiya. Yes. Tingowafuna kuti mzimu wawo usemute chabwino onangwa nzona ndithu kuti bambo Justice James Kalaire ndithu ngatakwa kumbukira bwino anthu adali ndithu chairperson wa Electoral Commission mchaka cha 1999 to 2004. Yes, atisiya ndithu dzulo timva dongosolo kuti kodi liyenda mwana. Ndithokoze kwambiri onangwa zabwino zonse komanso tsiku labwino lana kubala. Kodi ndi pachema weruka liti? Ife timaweruka mawa. Muweruka mawa. Mukaweruka zabwino zonse. Ife tiweruka mawa. Kacheze lero tili pantchito. Chabwino. Mukacheze bwino. Chabwino. Si Monday so kuti kuli holiday? Monday. Unakubala kodi ndi siku limodzi? Lero Monday mawa kuchito. Chabwino tathokoza. Amene ndi wanangu achafulumira mmodzi mwa akonzi pano pa wireless ya Times kutithandizira kukamba nkhani zikuluzikulu zimene makhala nazo pano pa Times. Ine ndijawezi banda tithokoze kuti munalipompo komanso ndikufunireni tsiku labwino lana kubala. Sangalala ndi bwino, be responsible, enjoy the day with your parents. Zabwino zonse musasiye kuonera zotsatira pompano pa Times. It's about time. We are back right here on Times Television and the program is getting to Gia. Inside the program today, we've got ABE. They are back with ABE on a